Kuri uyu wa gatandatu, igenekerezo rya 31 Gitugutu umwaka w'2020, ishirahamwe Aprojfeve ryishinze guteza imbere umwana w'umwigeme canke umukenyezi atishoboye, ryagendeye urwaruka rwo kw'ishure shingiro rya Buhiga ya kabiri riri mu ntara ya Ngozi. Vyari bibajanye kukaba kwari ukuganira n'urwo rwaruka ku bijanye n'uko bokwitwara mu misi yabo y'ubutinyanka. Nuko rero ngira ngo nobanza kwidondora, nasaba bagenzi banje twagendanye kugira ngo bidondore. Twebwe turi ishirahamwe ry'urwaruka ryitwa Aprojifeve, ni impfunyapfunyo y'igifaransa Association pour la promotion de la jeune femme vulnérable. Muragitahura igifaransa ntimucumva none? Yego, ni ishirahamwe ryishinze guteza imbere umwana w'umwigeme canke umukenyezi atishoboye, sivyo? Yego, niyo ntumbero yacu. Rero ngira ngo muca munavyumva muri ayo majambo arabitomora. Dukorera ngaha mu ntara ya Ngozi, ariko turifuza no gukorera ahandi hantu kure, dukwire mu gihugu cose, gusa duhereye ngaha iwacu. Rero jewe nitwa Aline Mugisha, nkaba ari je nsanzwe ndongoye iryo shirahamwe, nkabafashanya n'abandi bagenzi banje bagira batangure babidondora. Tugire amahoro twese. Yego, tugire amahoro, ubumenyi n'iterambere kuri twese. Nanje nitwa Mukunzi Gibeir. Mwabyumvise? Nitwa Mukunzi Gibeir. Ego, nanje ndicegera ca Aline Mugisha. Nanje nitwa Ineza Ella Chandelle. Hama nanje rero nije tuza kuba turi kumwe muri kino kiganiro. Mwese mwisanzure ngaha, murabona dusa nk'abangana twese ngaha, nkuko yababwiye na twebwe turi abajene. Nawe nitwa Alice Uwizeyimana, ni umumambure, ndi kumwe n'aba. Nibaza ko ibyo twateguye tuza guhava tubisangirira hamwe. Tugire amahoro. Je nitwa Blaise Pascal Nshimirimana, nanjye nje ngaha. Mwabyumvise? Blaise Pascal Nshimirimana. Murakomeye. Yego. Nanjye nitwa Nanje nkaba ndi mu runganwe namwe n'aba turangana C'est 10 ans. Murabona ko turiko turayaga kandi tubahuke. Twamaze kuvuga ko iryo teka ryacu twese tubivugira mu ntwito, hanyuma uvuge ikibazo ufise kugira ngo dushobore kuraba ingene gitorerwa umuntu, sibyo? Muca mukoresha iki rero mwase kubisaba? Ukoresha iki wewe? Wowe uhora uca ubigenza gute watiye? Urwo rwaruka rukaba rwashikirije zimwe mu ntambamyi bahura nazo iyo bari muri ivyo bihe. Abagize iryo shirahamwe bakaba babasiguriye vyinshi ku bijanye n'ico gihe, bishura n'ibibazo babajijwe n'urwo rwaruka. Ihe bayita ngo mu gifaransa bavuga les menstruations, sinzi ko mumaze kubyumva, canke les règles, sivyo? Hanyuma baca bavuga ngo ico gihe cose, uko kwezi kose, bakwita ngo cycle menstruel. Murantaho? Sinzi ukuntu bababwira mu kirundi. Ego, hama iyo cycle menstruel ni ukuvuga itangura umunsi wa mbere uba ugiye mu butinya, sivyo? Nimba ari uno munsi, utangura kwiharura uno munsi, hama igazoca igenda gushika uwundi munsi wa mbere uzosubira kuja mu butinyanka ukwezi gukurikira. Murantahura? Hari abo iyo cycle imara iminsi 28. Hari abo bimara iminsi 30, hari abo bimara iminsi 25, sivyo? Mu bisanzwe igihe kiri normal ni hagati y'iminsi 25 n'iminsi 30, sivyo? Ntimuzokumve umwe ngo amara iminsi 25, apana ntaba aguma haza amaraso, oya. Niko nababwiye, uharura kuva ku munsi wa mbere utanguye kuja mu butinya gushika kundi munsi w'ukundi kwezi, sivyo? Uzosubira kuja mu butinya. Hama iyo minsi nayo uja mu butinyanka yashobora kuba 3, yashobora kuba 5, yashobora kuba 7, sivyo? Nibaza yuko ari nk'abamaze kubibona, murabizi ko biba bitandukanye. Ndazi ko mubiganira hagati yanyu, hariho ushobora gusanga ajayo iminsi 4 canke 5, undi akajayo 3, sivyo? Bivana n'umuntu rero. Hama ikindi naco nashaka yuko tuganira ku kintu cerekeranye n'isuku yo kugira mw'iyo misi. Mu gusozera bakaba baronkeje urwo rwaruka bimwe mu bikoresho vya nkenerwa, harimwo ivyo bita amakotex ndetse n'amasabune yo kwisukura. Umuyobozi w'iryo shure akaba yagiriye kashimira iryo shirahamwe kuri ubwo bwitange, akaba kandi yabasavye ko bogendera n'ayandi mashure kugira naho bateze imbere ubumenyi bw'abana bazohasanga.